Oh. 2J di sini budgetnya 2J. Kalau dari luar, Ki.